Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunak. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak, adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii, adda sumaruno aban nawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam, no tangaden tayo ti langit, adda latta na bisked atakyag, akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot, iti dana ti biag. Subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat manipod iti pagayam ang nagpailingad iti nagan awarlito, nga iti agdama kat adda ije Israel. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan awarlito, kat iti agdama, adaak nito Israel. Nakaawid ako man manang, ngam gaputa kalaat mo't adimtang ti pandemya, sa anak ang nakaawid. Kinasarita nak ti amok nga agtalina edak paylaang ditoy, kat ituloy ko pa'y ti agtrabaho. Gaputa na singpot mo ti amok, kan awan mo ti parikot ko kadakwada, imanugot akon manang, ta isupay mat ti matgadak. Idi kang itingitan ti pandemya, internet tinagbalin aliw-liwami, kat nagasatak tanakitak mat dayto YouTube channel yo. Managdengagak mat iti drama manang, iso nga idi na ikanak iti gondaway, nag-email akmaten, takayat kumat nga ibinglay, ti pakasaritaak. Kwarta man, Sheila. Kuhawar lito. Awan igam ko ita. Taimbayad ko iti city services. Ano ko? Apay nga kabil ka nga eh. Gaputadang nga ka. Awan amom. Warlito. Amo mangidan niya man na kanito ko tagkit-kit dawak iti kwarta kan ka. Inibus mo kit din baybayad iti kompormila dita ti kwartam. Amahan nga minumaputan tayo iti kuryente no jak nagbayad. Sumardang gaan, buisit ka. Ti pabun ka manan makitam na eh.
Warlito, saan ahusto ti aramidem iti asawam? Aday ta kayo manin nanang. Isakit nyo manin di awan serbina, babay. Sika ti awan serbina. Nanang. Nagdakkelan ka karney, kan sika ti lalaki. Ngam jekit din asawam ti nakakaasing agdisdis kitar para iti pamilyayo. Nagsao kayo manin ako nak. Talagang agsaua, tamakit-kitak ti mapaspasamak. Di ka lagbain. Nangasawa ka, kalpasan na di mo amuti manggad para iti pamilyam. Anyat klase malalaki ngay. Ay, apo, makauma kayo. Di takay man Ay lagi. nagpaliw ka, Warlito. Ay. Awan pagmamaayan ti biyag mo no agnanayon asadot ka. Oo, na yun ay. Makapasuron tingiwat ni nanang. Imbis ko masyak nga anak na ti sakit na. Saan? Pajaykit din manugang na. Ay, may samot nga wan serbina. Nanang, ayan dagiti aginak. Apay din sinawat ni Sheila. Ay, awan maod. Awan lang arudon ti serbim. Artek ka pa'y jaske ka. Sumanaw kayo. Diyan sa lutsod ko di sung bata niyaw. Ayan dagiti aginak. Kunak. Babab ka talaga. Inutil ka. Adan iji ospital dagiti aginam. Ngam di mo pa'y amo. Takasano, day talagin inom ti amom. Hospital? Kunayaw nanang. Wan, impan ni Sheila iji ospital ti anak yaw taggurigor. Di mo amo. Tadagiti mat ngamin barkadam ti kakaduam. Hindi pa'y lakit ni dagiti padam nga abarkadam ti inasawam. Jaske kakitday. Apay ngamin nga gurigor ti anak may na. Ay, sardangan nakapagsalsaludsudan si Kawarlito. Taamangan nudyak makapagtepal. Kat maibasibas ko kan kato'y baso ngay gamgaw. Tatang, dito'y kami man pailaang ka ni Junjun. Sila anak ko. Diyak ngamin maasikaso na imbag ni Junjun. No ije balay ti pagawidan mi. Amo yung matakarurar na launa iti ospital. Ala, anak ko. Dito kayo pailang itapukaw. Ay, kadyan tulad ko ngay akwarta iti ospital. Imdas ka de. Uwan tatang, adapay sobrana. Isong adaing gatang ko iti reseta ti doktor nga agas na. Ay, unay kat nga minan, tigasat mo anak asawa, Sheila. Tatang, Ang manya nga ron nga eh. Talaga kasta. Ngam na ito, timakunak anak ka. Silulukat to'y balay para kada kayo itapukaw. Kano saan na kayo asukunan di asawam? Saan kayo nga agaw-away? Jack ilibak nga irresponsable ak nga ama ken asawa manang Emmy. Napalalo ti aramid ko idi kabambanwagak. Nakakaasi ni Sheila nga asawak nga agsapsapol para kada kami. Tasyak, pasaray kumuyugak kadagiti barkadak. Kaslaak agbibiyag abarumanang. Iso ajak mat mapabasol idi ni nanang ko, no apay anapudot ti dara na kanyak. Ti amok namin idi, basta adda pag naedan mi ka ni Sheila nga asawak, ayusen.
Iti iruruar ti anak ko iti ospital. Ken panagdiretso da nga agina iti balay da katugangak. Nakipin na tangkenak manang. Jak ida sinukon. Iso analaos manen ti suron ni nanang ko. Anya laang ang tiplanom itibiyag mo ngay si Kawarlito. Apay nga aging gaida, di mo paila napansin no kung dagiti aginam ijayan da abalayan. Anya kumaga po aso kunig idangay. Anya? Sino nga mintinang ko nang agawid da ijay? Kat amuda mo tadito iti pagnanaidan mi. Ay, talagang awan sir-bame si Kawarlito. Inutil ka talaga. Mabalin ka din nanang. Sardengan nyo man ti panangaw-awag yung kanyak iti inutil. Kat talaga ba't nga men nga inutil ka? Sadot ka lang arudan. Irresponsable ka pa nga amakan asawa. Nagsakit mo tandi pa nagsasauyo. Kat, agpaisumat ka men, ti bagbagak. Nanang, ikandak man kit diti kwartayo. Pang-orkon to, pa ikang katuigam ko abalunot, tadagong gunam, jaske kakit day. Nanang? Day to'y titandaanam. Tangay awan dito'y dasyela kan junjun nga apukok. Makaamu kamot nga rod ang mga sikaso iti bagem. Sa anak anam namaan ang mga sikaso kan ka. Tandaanam day ta. Bulanan nga da kayo ka ni Junjun dito'y balay sila. Ngumuray na minsan lakuma. Saan apulos ang nagpakita dito ni Warlito nga asawam? Tatang? Unay lakit din ni Warlito. Kunamlan nakasingsing puti di inaram kan kinid daw na kanyak ngay kalay sana ka. Ngamgayam. Ayapaw. Pasensya kayo no nagkamali ka ng pili iti lalaki nga inayat ko, tatang. Sila anak kao. No awan lako mati anak mi. Nasaysaya at pa'y anak kisina akon kankwana. Sila anak. Oray no kasanupay tiluksaw ko kun ni Warlito nga asawam. Di kapilitan ang makisina kankwana. Tatang. Lumay pamuspusan nyo ang maurnos ti panagdenayaw. Aramidan yaw. Daita ti may balakad ko kan ka, sila. Agyaman nak, tapin asang bainak abalayan. Anyakit din aga po asaan ngay abalayan. Wala taim pagarup ko no kaguran akmutan. Gapo iti arami jay jaske nga anak ko. Abalayan, saan mo abasol ti basol ni Warlito? Ay na, abalayan. No amum lakuma. Talaga maibusan ti pasensyak ni Warlito. Anak ko nga agpaiso da ijay. Ngampulos ajak kanunungan ti kasjay nga aramid kan ugali na. Abalayan. Aywan gayam. Imayak takailiw ko dagiti agina. Ay na, rimwarda magdabalayan. At nga binasasikasun ni sila kan. Iso na ijay, inkuyog na ni Junjaon. Kasta ka day. Well, nabalayan. Ang mga nagsublindag ijay. Ay, no kastang arod, ag-uray aklaangan Talagang amin akailiw kung dagiti agina. Nang ruuna jay apuko ta. Ay katadakan ka dayta, abalayan. Ag-uray ka nga ron, no iso ti kunap. Kaya't mo asawan anak ko. Agab-abroad ka. Wananang, ipagpagnak dagiti papeles ko. Ay,
Saan ko maamaya dayo kanyak ti apukok no nasaya at ti aramid jay jaske nga anak ko. Nanang, no ammo na ko mati agsalukag wano agtrabaho. Saan ko mga agbanag akastoy ti amin? Nanang, di kay agdanag. Tanawaya kayo amang sarungkar ka ni Junjun no bilang laang. Ay, sila, balasang ko. Masapol nga agsakbayak, nanang. Tano jak agtignay, amangan no makamtudak to, no dumteng ti aldaw. Jakman amunoan niya titurong ti utek ko kadagi di agundaway manang Emmy. Tano apay apulos, ajak nagtignay anapan ng sukon kadagi ti aginak. Inong tanak ni nanang, apaman anaggapu iti ayan da katugangak. Kat isupay tinangibaga kanyak, nga iti kanito kano ang makaabrudan ni Sheila. Sigurado ajak ton makita pay ida nga agina. Aklunak ang nagdanagak iti kasta nga imbaga kanyak ni nanang. Ngam awan lata titignay ko manang. Agingga adimteng ti maysa agundaway. Nagrana kami kandi abalayan iti tsindaan. Nanang, Basit la ka noon tinaskan nga ipagna ni Sheila iti papeles na. Apaman amalpas nan ama asikaso dagiti kurang a dokumento na, sigurado nga agabrod ton. Anya nga iwarlito. Day talaka din agsen na ay ti ammom nga aramiden. anya nga ron may terumbang aramidak, nanang. Talaga amunal ka anya. Huh? Agasam tadamagam pay la kanyak no anya tirumbang nga aramidam. Diyak ngamin amon anya taramidak, nanang. Ay, awan mo na talaga anak ko. Sayang, tinaipaikan ka nga utak mo. Tadi mo matgayam ammo nga aramatan. Nanang. Itapay laeng, rumbang agtignay kan. Ingkay aywan di sila. Tabarang agbaliw pa iti panunot na. Kat awatan na kapay nga agsuble iti biyagda nga agina. Anya di kunam sila. Sumagmamanulangan a dokumento ti kasapulak. Makaabroad akong tatang. Kasla nagrigat ko mairing pas ti panangipagnak iti papeles ko. Anak ko. Panagriknak. Kasla damang laplapod iti panagabroad ko. Anya? Anya kumangay dahil ka amang laplapod iti panagabron mo ako na. Diyak mo tatang. Kasta talaga ti panagriknak. Sila, anak. Kasla ngamin imposible, ajak mo't la mairing pasan dagiti dokumento nga ipagpagnak. Iso ang mamati aklaunay nga dati jak ammo abanag amang laplapod kanyak. Iso ang matagtagaptan ti panagabrod ko. Nanang. Day, nakasukat ka ba, Tuarlito? Nakasapsapa pa ilaang, gamapan ka man agbalyo dungan. Sa anak nga agbalyo dong, nanang. Saan ko asarakan dagiti barkadak? No kasta ti pagarupin nyo. Kat sa dino nga road ti papanam.
Mapan ko kasarita ni Sheila, nanang. Ha? Kas kada kayo. Jakmat kabailan nga agnanayon na may adayuda kanyak nga gina. Iso apadasag akasarita ni Sheila. Anya ngay ko matibagam kuan Ay wak ti asawa ka, nanang. Kasaritak pa'y ultimo ti katugangak. Ikarik na agbaliw ako, nanang. Iso nga inak ay aywon dagita ginak. Diyak kaya't amay tayo kayo nga ginakanyak, Sheila. Warlito, Amok nga do tinagkurangak kada kayo nga gina. Ngam nakasagana nga agbaliw para kada kayo. ha? Tangay saan pa'y analpas dagiti papeles nga ipagpagnam, Sheila. Itulok mo, asyak laang ang taga-abroad. Tasyak ti manggad para kada kayo nga gina. Warlito, Pangasim ko matay ka nakitigundaway ko, Sheila. Kaya't ko apanagnagan kan ka nagbaliw akon. Isa pangasim. Tagsubli kayo ni anak tayo balay. Kat kasi tinakunakon. Siyak ti manggad para kada tayo. Siyak lang ang taga-abroad, Sheila. Siyak ti lalaki. Kat siyak ti rumba nga mangbiyag iti pamilyak. Kasano ti kinapaliwaweng ken kinaer ko idi. Namin pinsan ang nagbaliwak manang Emmy. Siyak tinangipag na iti papeles ko tapno agabrod. Kat napagasatan akmet. Iso nga daak ita dito'y Israel. Aklo na kay didamo kat talaga anarigatanak. Ta sa anak kat nga rod anairwam amangged. Ngam inseksek ko iti panunot ko dagiti aginak. Kat iso dati inaramid ko nga inspirasyon, iso amakunak ang nagbaligiak. Apag iso abimtak ti pandemya, idi naglepas ti kontratak dito'y manang, iso asa anak ang nakaawid. Nupay kasta, mamati ak ang makaawid ak meten, iti kanito asumaya aten ti amin. Takinapudno na, kat mailiwak una yan kadagiti aginak. Kadagiti padak apaliwaweng. Kayat ko nga ibaga nga agbaliw kayon, bayat anasapapay. Saan nyo ko maasayangan ti gundaway, nang runa no adda pamilyayo, amang namnama kada kayo. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Warlito. Pagayam a Warlito, umunay ti amin, agyamanaken ka. Bili bakmet iti kinapursigidom pagayam ko. Tanamin pinsan at tinalikodam ti madi nga ugalim para iti pamilyam. Sa bagay, no daddo mga min, kasapulan laeng nga adda ti mapasamak asaan anamnamaan, tapno mariing tayo iti kinapudno, kat aramiden tayo dagiti rumbeng nga aramiden tayo. Kararag ko ti agnanayon aragsakyo asang kapamilya, ken ti panagkikita yunton iti mabiit. Alakastan pagayam ko, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag.
Naimbag nga oras yu amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita ket naa daw manipud iti surat nga impatulod ti pagayam. Anag pailingad itinagan nga Amelita nga iti agdama ket adda ijay Lebanon. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, awagan naklatan iti Amelita. Adak ita dito'y Lebanon. Bala daytoyan ti may kado apagilyan a nagabrodak manang. Ijay Singapore ti damo anapanak. Nasayaat mo ti ipapan ko ijay, ngam nasayang ti amin abirok ko idi adak ijay. No apay, iso ti kayat ko nga isalaysay ita kada kayo. Agtawanak paylaeng iti 10 ket siyam, addan anak ko manang, tanabik ti manak ti manangal lilaw a lalaki. Naimbaglaangan tamanang ipatag kan man nakaawat dagiti dadakkel ko, iso asaandak a binaybayan. Irugik ti agsalaysay idi agtawanan iti 3 ti anak ko. Agtawanak met idi iti 20 ket 2. Amelita, talaga ajak mamati ang may saka single mom. Pudno ti bagbagak Rodrigo. 19 lati tawon ko idinaganakak abalasang. Anya? Anya't napasama kita mata anak mo. Ay, linoko nak. Ha? Kunana di nakbaybayan. Ngam di nagayam kabaalan atong palan ti Karina. Amelita. Idi imbagakan ko na masapul akasarita min dagiti naganak ko. Gapoy ti kasasaad ko. Kalaat ket din anak iwin naswas kanya. Anya? Oh, naglanggong mo tanda di lalaki, ta sinayang na ka. Ha? Pasensya ka niti pa nagsasawok, Amelita. Ngam talaga alanggong tama anak mo. Saan la alanggong? No di kat menelpay. Ta sinayang na ti may saan na pintas adayag akaskan ka. Alas 9 ni terapi, Amelita. Ngamapay ngay talaan nga simangpot ka. Pasensya kayong tatang. Pinag-overtime da kami ngamin iti pagpapaayan mi. Kahit apay adi mo man lain text mo't kada kami kaninanang mo. Tapno saan kami kumanang dandanag. Pasensya kayong tatang. Gapo iti ayat ko ang mairing pas may adagos ti rumbang nga aramidan mi. Di kayo napakaamuan. Pasensya kayo lakuman tatang. Di mi ngamin namnamaan a pag-overtime da kami. Malan, agmalas kang taginanakan, Amelita. Agyaman nak tatang. O sige, inak nga rudan. Naimbag arabi iyo. Ay, naimbag lakit din. Tanamati kanyak ni tatang. Naimbag lakit din. Amelita, awisan ka manin inton malam numalpas ti trabaho, ma. Ha? Sa dino ti papananta, Rodrigo? Manganday terwar. Kalpasan na. Agpasyarta. Awan na saan. Mapantay iti oras sa dino akayat mapapanan. Amang ano saanan amamati ni tatang. No irason ko kankwana nag-overtime kami manan. Mamati day jay. Basta say atom tagpamarang. Rodrigo. Talagang amin ang nakaragaragsakak no kadwa ka, Amelita. Katuraan niya pa'y tinapalabas mo. Awan na nyaman na kanyak. Basta tamok. Ay ayatan ka. Rodrigo. Sapay la ko matadinak pahayan iti awis ko, Amelita. Sapay la ko, ma.
Sa bali na talaga ti aramidan na Amelita, bakit? Lakay, Saan na makapaglibak na Amelita? Patsa kasaanan na trabaho ti makagapaw no apay amasansa na marabyan nga agawin. ha? Anya ti kayat mo asawan? Mamatiak nga daman ng nobyo na. Anya? Lahat nga min ang nagbaliw to ugali kan aramid na kan. Iso ang mamatiak nga da karelasyon na. Ay, nukas taman bilang. Apay adi na yamam mo kadata. Day tangarod kan. Inton kwan na. Ay, sapay la kumata saan na pumudnaw ti pagamamkak bakit. Sapay la kuma. Saan ang nagbidot ti amak, iti daydi nga atap naman ng Emmy. Ta iti daydi a panangawis kanyak ni Rodrigo. Jack nagawid, kat nagpatpat nagkami ang naglangoy iti ragsak. Kabigatan na, apaman ang nakasangputak iti balay, kinasaritan ni tatang ko. Ngam Jack pulos nagpudnukan kuana, tama amakak manang. Nagrasunak laeng nga inawis nak ti maysa a katrabahwak. Amok adinak pinati ni tatang. Ngam gapu siguro tadi na kayat nga agrikyar kami. Iso asaanen anak isubang kanyak. Kabayatan ti panangilimod ko iti relasyon mi ni Rodrigo. Plinanok matan ti agabrod. Tapno uray sukirak dagiti dadakkel ko ti kunak. Adanton pang biyag ko iti anak ko. Anya nga Amelita, kumusta ti pa nag-apply mo di abroad? Nakompleto kong dagiti papeles ko, Rodrigo. Urayak laangan ti schedule ko nga ag-flight amapan iji Singapore. Uy, nasayat na rin no kasta. Amo ka din datatang kan nanang mo nga agap-abroad ka? Jack imbagbaga kadakwada. Nasayat mat. Tama nga nulapdan da ka pa eh. Rodrigo. Siguradong aramatan da arason di anak mo. Ha? Anya ti kayat mo asawan? Siguradong ay bagadan tulakit di. Asaan ka mabalin nga agabroad. Ta saan na rin mga panawam di anak mo? Kanamangan ni bagadan tupay kan ka nga awan agawir ita anak mo. Sinun tuwag payson nga iti mga wir iti anak ko no agabroad akon. Siya, Amelita. Ha? Siya ta agawir ita anak mo. Isa pang nasim. Agdan natan. Pumanaw kayo nga ginaytidan na dagiti dadakkel mo. Taagdan natan. Anya jay kunang bakay. Hindi Amelita. Inala na dagiti kawas da nga aginak at pimanaw dan. Anya, napanandangay. Diyak amulakay. Damdamagag kan kuana no sa diino ti papananda. Ngam di nakingkas kaso. Basta pumanaw da kanon. Anya, apay ngamen, anya tinapasamak. Nagriri kayo ka di nga gina. Saan? Anya kumanga iti pagririan may katawan mat. Basta apaman asimang pet. Inalanan dagiti kawasda. Kat kunana apumanaw dan nga agina. Ay,
Panagkunak, si Murutan iti karelasyon na ni Amelita. Anya, ngam apay adi na inyam amu kadata no addaman nobyo na. Ken apay asaan ang nagpakaadaan na sa iyaat. Jak amo na nat kayat na pagparangan iti kasdi nga inaramid na bakit. Ngam talaga kasta ti atap ka. Si Murot lakit din na Amelita iti asino man ang karelasyon na. Wanya, magitam, kat naglaka na alak tirik na ta anak mo, Amelita. Kung nakdumot namin kan kang agbalinak anasayat nga amakan ko na. Kitam, kat napaturog kon kalpasan na naggingin nantil kami. Agyaman nak Rodrigo ha. Siyak tirong bang agyaman. Tainayat nakmet. Un gayam. Ayos ka di kan ka dahito nasaraka kapag naidan tayo at alay anak mo. Ayos kanyak na ito yan. Napintas. Magustuak. Nasayat na ron. Aywan, kaano nga iti flight mo amapan di Singapore? Inton umay alawasan. Iso ang nagfilak mo tan iti resignation ko iti trabaho. Nasayat na ron no kasta. Dandanikan maka-abroad, mahal ko. Maikawa ak tulakit di amayadayo iti anak ko. Anak ta ko nam. Takas iti nakunakon. Imbilang kun kaspudpud no nga anak ko ti anak mo. Rodrigo. Kat di kag nanag. Jak baybayan ti anak ta. Kabayatan ti kaadam iti abroad. Siyak ti makaamukan ko na. Naimbag man tayo mawag kamutlaan. Kalpasan ti kalat-latan nga ipapanaw mo akadwam ti anak mo, Amelita. Tatang, ada akong dito Singapore. Anya? Kaano pa yung adda ka dita? Ti apo ko me, sa dinutayan na. Di yu pagdanagan ti anak ko, tanatalgag ti kasasaad na. Agtalagak unay iti nang ibilinak kan kuana. Ha? Hoy, anyan. Naimbag pa iti kunam anang ibilinam iti apo ko me tapagtalkam launay. Ngumda kami iti inam kat pulos adi mo pagtalkan. Saan kayo nagsentimiento, tatang? Di kay agdanag, tauray no jak imbati kada kayo ti anak ko. Pauitan kayo tunggal agsweldoak ditoy. Amelita, saan mi akasapulan ti kwartam? Taura idadda ka pailaeng dito'y agtrab-trabaho. Saan mi binibiyangan apulos ti matmat gadam? Tilaeng kidawak ka ita. Kat ibagam ka na kami no asino tinangitalkam iti apo ko me. Tapno mabang aran met ti barukong mi iti inam amang pampanunot ka na kayo nga agina. Saan mo't nga amo ni tatang, no sa dino ti pagnanaadan da Rodrigo kan ti anak ko, nga intalag ko kan kuana.
Imbagak na rod ti kinasyasino ni Rodrigo iti biyag ko. Adu pa iti sinaludsod ni tatang maipapan ken ni Rodrigo iti daydi a panangawag ko kenkwana. Ngem may salaeng ti sungbat ko. Ay ayatek ni Rodrigo ket dakkel ti panagtalek ko kenkwana. Gapo iti dayta nga imbagak, saanen ang nagsaludsod pay ni tatang, ket may salaeng ti imbagana. Sapay la kumakano, ta sa anak ang nagbiddot iti desisyon ko. Sinaysayaat ko nga rod ti nagtrabaho iti Singapore, itinamnama a mapasayaat ko ti biagmi ken ni Rodrigo, kang runaan ti masakbayan ti anak ko. Rodrigo, kumusta kayon iti anak ko? Awan ti rum mga pagdanagam kada kami iti anak mo, Amelita. Nasayate ka sa saan mi. Nangruna di anak mo. Ay na, lumukluk mo si ka. Ha? Apa yan? Siyempre, basig nasusustansya amakan di pakpakan ko kuana. Jak pakpakanan iti junk foods. Ay na, sigurado maikawa ka ito nagawid ka. Anya? Kita ama, amangan no agbalin mo't nga ubis. Saan? Anya ka tagbalinon nga obis nga ibagbagam. Di mo pa kadanagan ta anak mo. Awan gaya Mamelita, nagpawit ka din? Ay uwan, nagpawita kon. Ingkanton irwar iti bangko. Nasayat nga rin lukas tata. Ne, tika di anak ko di nagsangit. Ha? Ang uwan? Nakariin namin na. Ang sige nga rodan ta, sikas supay ta anak mo. Bye! Rodrigo. Ne, awanan. Pinutod nun ti saritaan mi. Apay akas jay. Basta agsarsarita kami ka ni Rodrigo. Kanayon amangag ko nga agsangit ti anak ko. Ang tunggal sa ludsudat ka ni Rodrigo. Kanayon mat ngagdardaras amang putod iti saritaan mi. Anya ka ti mapaspasamak. Amukon ti aramidak. Anya ngay lakay. Kumusta dyan na panam? Kumusta ti panagpaliiw mo iti lugar nga inyawag ni Amelita? Nakitak ijay kaapo ko tabakad. Agay ay ayam ita arubayan. Ang pagamuan, at na babae nga masinagkan ko anak at binaot na ti apo ko ta. Anya, ni asino ngay day a babae? Diyak mo bakad. Ang minasitgakon ni Kapitan. Nagpatulungak. Nag-report kami kadagiti masiknan. Kat agsubli kami mutlang iti dadya lugar. Ha? Masapo la mapanak ni kaknapod no ti atap kaw. Ang mamalmaltrato iti ti apo ko ta. Kat numapanak ni kakapod na. Pabalod ko ti lalaki ang nagtalkan da anak ta. Kat no asino man di babae ang nakita ka ng baot iti apo ko ta. Ayup ka! Demonyo ka! Amok! Sinabidungam ti panunot ti anak ko! Tapno at talakan ka! Ayup ka! Puston bakit? Puston. Saan abalit na natiliw day ka nga ayop? Kat sigurado ka malungsot day tayo ti pagbaludan ka po iti inarabit na. Agasam ta nakakaasi ti lang at ti apo ko tangad day ti dandana. Iso arumbang lang amadusa day tanga awanan ba eh? Kung
ay tatang. Basta't kada kami kaninanang mo di anak mo, Amelita. Kanyagnagan ni Rodrigo, kundi mo kaya nakita ka ng baot iti anak mo, alip-in partner kayam din nagtalka manubyaw. Ang pada na kayo reklamo me. Ay, Diyos ko. Ayop gayam da dya, Rodrigo. Awanan bain. Amelita, anak. Nagtalaga kan ko, anak. Danda ni Agdo at awan na dyak imbagbaga ka na kayo. No sa dino ti ayanda iti anak ko. Gayam. Gayam. Alaan, di ko nagsangit, Amelita. Inabatag, andan ka na kami na anak mo. Maiwanan mi ka na imba. Talakakot-kot kami dinaalam eh. Madlawas ka na mapakpakan ni Diyos ka. Ayaw pa, Rodrigo. Ayaw pa. Di ka nagsangit po nagman. Sana ba kasiguraduan mi ka ninanang mga maaramit ni Rumbang. Tuwan datang, pangaasiyo. Rumbang abayadan na itinangina ti kinaayop ngay naramid na. Kat pakawanandag ko may tinaramid ko, tatang. Pakawanandag ko, ma. Nagriknak kat nagtupak kanyak ti langit. Apaman anaamwak tinapasamak manang Emmy. Isumat lagayam apasaray mangag ko nga agsangit ti anak ko. Tunggal agsarsarita kami ni Rodrigo iti cellphone. Taadamot gayam kakabkab balay na amang malmaltrato iti anak ko. Kat ti kasakitan, arig na asyak ti mangbibiyag kadakwada. Ta ipaw-pawit ko kat ngarod ken kuana ti sweldo. Apaman analpas ti kontrata ki Singapore, nagawid ak adagos, kat siyak ti personal anang asikaso iti darom kontra kada Rodrigo, ken iti awanan bain a babae na anang malmaltrato iti anak ko. Nakisarita ken nagpakpakaasi da idi kanyak manang, ngem sa anak nga imanugot, kat intuloy ko ti darom kontra kadakwada. Kalpasan ti panagtalinaed ko dita Pilipinas iti agarup 3 atawan, nagabrodak manen, kat napagasatak nga imay dito'y Lebanon. Diretso itan kadananang kentatang ti ipawpaw it kumanang. Taamok amasalwadan dati nagbannugak. Kat maipaayda pa iti amin akasapulan ti anak ko nga adda iti sidong da. Daytoy ti padas ko. Tuy pagayam mo, Amelita. Pagayam nga Amelita, agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo. Anya kamot nga minan aya. Adamot dagiti dadakkel mo. Ngamno apay adayjay pay alalaki tinagtalkam. Sabagay, saan kamot ket di mapabasol? Tasikan a mismo tinangilanad iti surat mo nga ay ayatem unay dayjay a Rodrigo. Ngam di ka na ka din nagatap? Idi na kayat ayam amum kadagiti dadakkel mo? Nalawag na inalilaw na ka. Tapno italek mo kenkwana ti anak mo. Ket iso ti pagpawitam kabayatan ti kaaddam ijay Singapore. Sabagay, napalabasan dayjay pagayam ko.
Kat sigun kan ka, ikarkaro dan ti basol da, kan naikan kamutan iti leksyon. Iso apatsyak, adi kanton agbidot, kadagiti agbalin apangateng mo. Alakastan, pagayam ko, kat agyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga oras yu amin gagayam. Di pa kasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw manipod iti surat, nga impatulod ti pagayam, nagpailingad iti nagan Abadeth, nga iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan iti nagan Abadeth. Adda ak ita dito'y Dubai. Amin dagitinagan nga inaramat ko dito'y surat ko kat binaliwa kon manang. Iso amasurot ko malatan, tapno amok at ipakasarita akon ti maipatpatangatang apaman amangeg ko. Agtawa nakitan iti 27. Nupay daytoy apakasaritaak kat napasamak idi agtawa naklaeng iti 20. Sa anak nakaturpos iti kolehyo manang. Tai dinarugyakon ti agsweldo iti nasirrek ko at trabaho. Kasla kinay kayat kon ti agtrabaho latan ngem agadal. Agpapaayak idi iti may sa restaurant idi naamamok ni Arman. Adayo anataengan ngem siyak ni Arman. Ngem talaga analailo. Diyak pa'y napadas tinakiayan ayat idi manang. Kat aklunagken ka, ani Arman ti damo alalaki anangaram kanyak. Iso siguro anain labak met adagos. Ayan na lang daw ka man na nagawin pa din, kaanakan. Pasensya kayon, Uncle. Nagawis ngamin dagiti katrabahwak. Iso anapan kami biit iti balay ti may sa kadagiti kakadwami. Ay na, madit. Iti panawon ita, sana rumbang agparparabi ka. Nang runak at babae ka. Napagkan ka, anakan. Uncle, Amumot nagrayra dagiti maragdakdakas. Inardaw nga na dagiti may patpadamag, amapikbik ti madagiti managdakdakas. Ang mga numara na anda ka kiidimag. ay, saan magsiguro, Uncle? Kan may sa, agan anadak mo ta kanayon. Laglagi pa mga ulila ka na dumang kaanakan. Sa akin ang ibilinan kun ka rin di kabsat ko sa mayapi musay. Tsak kaya tama na dahil na di karik nga nadan ka. Di kayag danag, Uncle. Kanayon nakngagan anad. Diyak mo't kayag ngagdanag kayo kanya ka, ah? Talagang agdanag ka, takas kamot ka na kanayon ti mapaspasamak. Kasi tinakunakaw, agray-ray ta at kinadakas. Isungaging kat mabalin ka na kan. Liklikam ko mati maladaw, agawin. Bakit? Ang mga numaladawak man nga agawid, ha? At ang amin ti papanan mi iti boss ko. Amumutin. Siya lang ti talgan na driver. Aganad ka nga rod, Arman. Wen, bakit? Ay, wen gayam. Jay bagbagan ni Boyat nga anak ta. Kasano day jayon? Katgatangan ta. Obligasyon ta nga ipaitan niya manakit daw ta anak ta. Gastos at talaga ti amo di anak mo. Anya kalakit din aya. Iso nga ro da say atig tagtrabaho.
Tapno maipaita tanyaman nakit dawon dagiti anak ta. Day takat ngamin, kanayon apanuyuyam ni Boyet. Iso nga amin akayat na, ipilit na. Di ka din nagre-relinda. Sana balit apakaragsakan naman. Ngam sigurado nga umapal di adi na. Agpagatang lakit dimot day jay. Katigatangan ta, ano nyaman di kayat na. Kastala day tabakit. Sana bali, taging kat kabailak. Ipaay ko ti amin na kayat dagit anak ta. Arman, namin anon anailawan ta. Amang nog si Kugak. Kanya kumangay na si Kugka, Badet. Adda akman. Ngam adda pamilyam. Badet, kanahin nga ibagakan ka. No agkuy-kuyog ta. Diyak kaya't ada kamatam di may papaniti pamilya. Arman, Amo ka masaksakitan ka. Gapot adinak mabukudan. Isa pang nasim. No kastoy ada tatagkuyog. Di mo dakdakamatin di pamilya. Ay ayatan ka, Badet. Katjak kaya ta mapukaw ka kanyak. Isa pang asim. Siya kumalalang magdayatam. Itilaksit ti sitwasyon ko. Pang-asim ko ma. Kaya't kung ay bagam kanyak na agpaiso, Badet. ha? Anyang agpaiso, Uncle? Puno ka di tinaidanon kanyak nga nakarelasyon mo na asawaan. Nga dayo nga inaunang musika. Uncle, Pagsao ka, Badet. Agpaiso ka di. Ay, apaw. Itikastadyan mo ita. Amuklatan. Agpaisulakit dete impormasyon na naidanon kanya. Uncle, Anya kamatun, Badet? Di kalakit nakapili matan, iti pakirelasyon. Anya matan? amok ang makapungtot idi ti ulitag ko. Gapo iti naamuan naman ng ngam imbes a pagsasawan, kabilan, wano pagaramidan nak iti dakas, binagbagaan nak. Ngam jakman amo, tamalaksid nga adayo tinagbaetan ti idadmi ka ni Arman, kan pamilyado pa yan, saan ang nagbalin nga ublag day ta kanyak, tapno matnag diriknak ken kuana. Takinapudno naman ang damo pay laeng ang nagpudno kanyak iti ayat ni Arman, inaklunan ti pudno a kinatao na. Pinanggap kumot idi ti lumiklik, ngamkas nga ruden iti nakunak, nalailo ken manangipateg ni Arman. Ti masansan a panagkuyog mi ken ni Arman, ket nagbunga manang Emmy. Kasano itada ito yun, Arman? Masikug akon.
Saan ka nagsangit, Badet? Ang mga noon niya ti mapasamakan ka. Nangrunat anak ta nga day ti saklot mo. Kasano ang tsak agsangit? Katsak amuno niya ti rumbang nga aramidag. Binagbagaan ako ni uncle ko. Ngamjak timngag. Intulay ko lahat at tinakirelasyon kan ka. Badet, No naawatan nakman idinaamuan na ti maipapan ka data. Amang ano papanawan nakitan ta masikugak kun. di kag danag. Siyak ti makamo. Itapay lang. Rugya akong tagsapol iti pagnaitam. Ugan, Badet. Saan ka baybayan ko naklangaroten? Kas iti nakunak iti kankan. At daak lang iti sibay mo. Orayan niya pa iti mapaspasamak. Pumanaw ka. Sa dino nga ti papalam? Ku uncle, adan nasarakan ni Arman apag naadak. Ay, Uncle, diyo ko makunaan ajak kaya tamakibiyang kayo. Ngam aramidag ti kastoy, tapno mailiklik kayo iti pakaibabainan. sigurado ka kanin iti dayta desisyon mo, Badet. Uncle, Ang mga lumakbaklat ka lang, kanakan. sigurado ako na uncle. Kas itinakunakon, diyak kaya't mairaman kayo apag sasaritaan to dagiti kakalugaran tayo. No madlaw ton ti tiyan ko. Iso nga itapay laeng, lumasin akon kada kayo. Ay, ala, adakon ka dayta kanakan. Naustuan ka matkit din itinakama. Nabilang laeng, silulukat tiri daw na ito apagtaran para kun ka. Agyaman nak, uncle. Hindi kang sangit na makapadagas na ito di kasasahan mo ita. Basta agad kakanayon, Badet. Laglagi pong na ita. Nangina ti abang dito'y Arman. Amang ano diyak kabailan na bayadan. Tamo mo't abasit lang ti sweldo kiti pagpapaayak a restaurant. Siyak tagbayad dito, Badet. Sana si ka. Anya, ngam sigurado ang makadlaw ti asawam. Nagkurang ton ti yawat mo kan kuha na asweldom. Badet, sinarek ko dito ang sitwasyon. Masapul nga ron nga agsalukagak. Tapno masuportaran kayo itagbaling nga anak ta. Kan masuportarak mat ti pamilya. Arman, Noon yaman ti matmat gadam. Para kan kadayta. Saan mo panunuton ti abang diti pagnana edamita. Tasyak ti makamo. Iso na lang ta. Maawatan na kuma. No sa anak akanayo na makaumay ditoy. Amo mo ti sitwasyon. maawatan ka Arman. Katagyaman nak tadinak binaybayan. Agyaman hak. Masikog kagayam nga agpaiso. Ha? Mabalin ka diti umunag. Ha? Awan nga min dito ni Arman. Iti kastaan na sao. Talaga asigodan nga amamunak. Ha? Diyak pa'y nagsapsapol. Ngam ibagbagamon nga awan ditoy ti asawak. Di kagdanag. Saan ani Arman ti gagarak? Ita. Mabalin ka di ti sumrag.
nakaro ti danag ko iti daydi akan nito, Manang Emmy. Jak amo no anya ti rumbeng nga aramidak. Panagriknak ket lumnedak iti nagtakderak. Tadyak pulos impagarup, amapan iti dagus ko ti asawa ni Arman. Nagkarkararagaklatan iti daydi akan nito. Ket kinunak iti bagik, nga aklunek no anyaman ti aramiden na kanyak. No dangrannak, anya nga rod, ket nagbasulakmet. Ngem sabali ti impagarup ko, iti napasamak iti daydi akan nito, Manang Emmy. Naalumamay a kinasaritanak ti asawa ni Arman. Ket may sa abanag ti inyunay-unay na kanyak. Jak kano agawan ti asawa na iti pamilyada. Kasla akla na parutan iti siit iti barukong kumanang. Ta imbes aguraan kan ilunodnak ti asawa ni Arman, kasla imbilang nakpay asaan asabsabali kan kuana. Nga ad-addamanan a nakakonsensyaak iti kastaunay. Adalaman ti rabi. Ngam apay adi ka pay lagawid, Arman. Manugot ni Linda nga umianak dito'y badet. Ha? Wen, iso nga ipapas ko man ti iliw ko kada kayo ni baby. Arman? Oh, di ka kadimaragsakan nga umianak kita dito'y ayan nyo ka ni baby? Ha? Saan man? Naragsakak, Arman. Apay ket tinasaan ngay? Rumbang laang badet. Ala, tainak man gitaan ni baby. Amangan kat no nadaripus-pusan ti diaper na. Diyos ko. Maikariak ka di iti kastoy ang mapaspasamak ita. Imposible asaan ang masaksakitan ni Manang Linda. Iti kaadda ita ni Arman dito ayan mi ka ni baby. Rumbang ka di maragsakan, bayat nga adda ti agladladingit. Gapo iti kastoy a sitwasyon. Rumbang ka di maragsakan, Normal, di kasta marikriklab ka anakan. Saan ka mo tama nagbaso na tao? Uncle. Kanapudno na, aging kaita. Paburbur siya, anak mo din sitwasyon na nakaipasungal nga alam. Tano sa balilaan, ay naamangan mo yung pagat-pagat na kan ate asawa ni Arman. Kunada nga rudan, napnuan burbur siya ni Ayat. Saan mo ang mautob nagiti pagtang nga itdenda? Uncle. Oh, pwede mo sumbasan day tawag mo nga eh. Ni Manang Linda nga minti umawawag, Uncle. Sumpata makaanakan. Amuam, noan niya tumasapol na. Manang Linda, anya tinapasama. Apay ang ospital ni Arman. Nairaman ni Arman iti na aksidente a jeep. Anya? Kalkalpas naglaki na sarita ti doktor. Itay sumungad ka. Awanan ni Arman. Anya? Saan ako na ito? Saan?
Anyat planom ita. Diyan ka mo, Manang. Aging gaita. Diyan pala pa dyan nga awanan ni Arman. Diyan ka mo, ti Aramida. Amom. Idi na amuak. Nga da kabit ti asawak. Tsak amo. Noan niya ti Aramidek. Idi damo. Kinunak iti bagik. Agalwad kanyak ti asino man akabit ti asawak. Iti kanito ang makitak. Pagdaraag ti subil na. Tapno agnagam. Manang Linda. Ngamsaan ko nga ugali ti mangpasakit iti padak a tao. Nang runapay sa babae matlakas kanyak. Ngam kinunak iti bagik. Masapol ang makasarita ka. Takid dawakan ka. Adi mo agawan ka na kami nga agiin ati asawa. Akas iti aramid ti daduma akirida. Kan maysa mariknak nga ay-ayatan na kamot ni Arman. Akas iti panagayat na kada kami a pamilyana. Idi damo a kinasarita ka. Idi napanak iti dagus mo. Inapak iti ni Arman. Impapas ko ti pungtot ko anang kapkabil kan ko ana. Ngam tinakpulos sinitir. May salaang tinyo na yunay na. Asaan kayo aguraan iti anak niyo? Tawan ti baso niyo. Saan kayo aguraan iti anak niyo? Tadi na kami baybayan ang pamilya na. Ditaan na panagnakak. Akas ka na kami kadagiti anak mi. Ipatpatag na kayo mat ni Arman. Isungaing karik iti bagik. Ikagumaak nga awatan ti sitwasyon. Dupay na sakit. Saan ang matanapay? Tay niinot anaklod ko ti amin. Ngamanyan. Nagsapa na pukaw ni Arman. Nagsapa na tayo pinanawan ni Arman. Pagkawanan na kuma. Pagkawanan na. Nalabit ang nagasatak at talaga. Tamalaksid ama nang ipatag kan naasikaso day di Arman. Man nakaawat kan makajos pay ni Manang Linda nga asawa na.
Mamati ka man wenno saan manang Emmy, mismo pa'y ani manang Linda tinangijaya iti tulong na para kada kami iti anak ko. Ideal daw ana itabon daydi Arman. Gaputa masapol amang gedak para kada kami iti anak ko. Pinuskulak ti rupak. Kat immanugotak iti jaya na nga aywanan na ti anak ko kabayatan ti panagtrabaho. Idi na pagasatanak anag-abroad, isumutla tinangijaya kanyak nga ibatik kenkwana ti anak mi iti daydi asawa na. Iso at tinagbalin a set up manang, iso ti mangpadpadakkel iti anak ko, kabayatan amang manggedak ditoy Dubai. Kanayon nga dailasin ko apara kadakwada kadagiti anak na, tunggal agpawitak iti anak ko nga ay-aywanan na. Ngam sigun kenkwana, nakabangko kano amin dagiti ipawpawit ko, kat tilaang para iti anak ko tigasgastusan na, taadda kanumot istor ana ipundar na, idi si bibiyag pay daydi Arman. Sakbay agibusak ti surat ko manang, kayat ko ti agyaman kada kayo iti panangurnos ken panangidrama yo. Kayat ko met apagyamanan ni manang Linda, gapu iti kinaman nakaawat na. Kastamutan dagiti anak da iti daydi Arman, ken kang runaan ti amin. Kayat ko ti agyaman iti namarswa, tadinak binaybayan. Daytoy ti padas ko, toy pagayam mo, Badeth. Pagayam a Badeth, makatengel anges daytoy apakasaritaan nga insalaysay mo. Napnuan iti leksyon, arumbang laeng amaadaw dagiti dumdumngeg. No sa dino man itati ayan daydi Arman, mamati ak anaragsak dayjay. Gapo taag kakatunusan kayo anapanawan na ito'y abiyag. Kat sapay lakuma, tamataginayon dayta. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinlay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti surat nga impatulod ti pagayam a nagpailingad itinagan a Joselito, nga iti agdama kat adda iti Macau. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklatan itinagan a Joselito, kat iti agdama addaak dito'y Macau. May katlo na pagilyan daytoy nga ayan ko itamanang. Ididamo, ijay Singapore tinapanak. Imakarak ijay Hong Kong idinalpas ti kontratak. Kat iti agdama, addaak dito'y Macau. Ijay Hong Kong tinakapasamakan daytoy padas ko manang. Napanak ijay Hong Kong, kalpasan ti panagtrabaho ijay Singapore. Tapada a Pilipino ti mangiman manihar iti simrakak ijay a pagtrabahuan. Impagarup ko ngamin manang, numas nalaglagan ti trabaho, no kailian ti dadaulo. Tasaan akas kadagiti ganggan naet, analaos ti panang tagabuda kada tayo a Pilipino. Apaman anakadano na kiji Hong Kong, naamamok ni Margie. Padak matlaeng nga agpapaay iti simrakak at trabaho. Naimbag ka pa'y gayan, taligal tiyo umay mo dito eh. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Margie? Kaadun ka dagiti padat ang agpapaay dito'y kat illegal. TNT. Kas kanya. Anya? Ani, kasano na pasamak dayta? Amumatan ka da tayo a Pilipino. Kapit sa patalim ako nada. Apay nga min nga imay ka dito, adi mo inurunos dagiti dokumentom. Ay,
Gapuday tayo iti tarigagay ko ang maiyaon adagos iti kinarigat tinapanawak a pamilya iti Pilipinas. Margie, Sa anak patkit di anapaay iti dayta at tarigagay ko. Iso na laeng, tati katukad na, kat ti panagsakripisyok ditoy. Ngam okay laeng, tinapatagkat guminginawan ti panagbiag ti pamilya iti Pilipinas. Si kani Joselito, san ka di? Tayo ka barbaro katrabahuan mi. Uwan, siyak nga rod. Itapay lang guards. Balagan kan. Anya ti kahit mo asawan. Kan apay abalagan nak. Nasidaga ka ni boss ko namsa. Kanami na kayat ko. Maramid ko. Agore ka. Iti tinor ti pa nagsasaom. Nalawaga pang pangtaan na ka. Talaga? Naimbagmat. Tanasirok mga dagos ti kayat ko asawan. Anya ti makagapo. Apay pang pangtaan nak. Adaywam ni Margie. Tandaan am timbagakan ka. Nasidagak ka ni boss. Kat amin na kayat ko. Maramit ko. Kinapudno na, masursuro na kiti dayja alakyan. Ar mo nakit din, kat imbagak lang arudon kan kuana at dinak ipada kadagiti dadduma ababae ang naglabasan kan kuana. Anya ti kahit mo asawan, Margie. Manipod dim tangak titoy, adon dagiti naglabas iti dayja alakyan. Dagiti ngamin babae akas kanyak nga illegal nga imay ditoy ti biktimaan na. No, kasta. Talagaan na asidag iti amo tayo dahi alakyan? Iso ti pan nakalapayag, kan pan nakamata ni boss iti pagpapaayan tayo. Amin nga ibagana, patsa ni boss. Kahit no saan nga umanugot dagiti makurso na daan na. Dakas ti pagbanagan da ka ni boss. I-report da nga illegal ti kadada dito eh. Anya? Saan da kapag nanagan dito yung nanang? Okay aklaan. Nasaya at magnarod no kasta anak ko. Di ka di maikawa, tasabalin apagilyan ti ayan mo ita. Medyo agad adyasak pa ilang nanang. Ngam okay lang. Da kayo ngay, kumusta kayo dita? Di na kami pagdanagan anak ko. Kasi di sigod, nasaya at kami apinanawam ditoy. Nasayat na ron no kasta nanang. Ay, iwan gayam. Inton sumaruno pa asweldo ang makaipawitak Binayadak ngaminan day tay udik iti agency. Awan na nyaman na anak ko. Adupay ti abastume. Among ba, saan kami anabuslon? Basta aganad ka dita, anak ko. Uray da kayo mat dita nanang. Aganad kayo kanayon. Pamilyak ti kang runaan ang makagapo, no apay nga agsalsalukagak manang Emmy. Ginundawayak ti nagtrabaho, kabayatan abaruak paylaeng. Takunak iti bagik, iti kanito asumre kakon iti estado, kayat ko nga adan napintas a masakbayan ti agbalin a pamilyak. Naanos ken nasalimot-met-met ti inak, taam mo na nga i-budget ti ipawpaw it ko kankwana. Kabaelak ti makidupudop iti uray asino manang Emmy.
Isu nga ado-adagos ti nakasininged ko iti nagpaayak iti Hong Kong. Malaksid lang ken ni Leslie alakyan, adamo pay laeng apan nakaamamok ken kuana, ket nariknakon anapudot ti dara na kanya. Natangkan ba't yung ulo man niya? Sika, Joselito. Ha? Ne, aguray ka, Leslie. Awan mo ti madingar aramida ka. Kanya nga wan, binalagan kan ngam di ka dimngag. Mabit man lang. No ti panakisinangid ko ni Margie ti dakdakamatam. Panagkunak. Awan ti karbo nga mamanglapod kanya ka makisiningid kan ko na. Ne, lastog ka. Saan, Leslie? Ibagbagak lang ti pudno. Asino ka kumangamin ay amang lapod kanya ka makisiningid ka ni Margie? Saan na ka matakap-kapin ano Kastagayam Sige, orayam ti bunga ti kinatangkan ti ulom, Joselito. Pagbabawyam da ito yung ngay naramid mo. Apay dagiti gargarat mo, Margie. Apay nga inimpakin mo tan. Bilin ka no ti boss tayo. Asaanan adito'y quarters tayo at trabahador ti pagnaeda. Anya? Sa dino nga iti pangyakarandakan ka. Ag naedak ka nun iti asidag ti silad nga ayan da Leslie. Anya? Mamatiak ani Leslie ti makagapo daytoy. Isulaki di takin nakam iti daytoy. Ha? Anya ti kayat mo asawan, Joselito? Namin ano na kinasarita na kaliklikan ka. Ngamjak imanogot. Iso aday jay. Impang tana pagbabawyak ka no ti naramit ko. Anya? Isong aganad ka ti akar mo ni ti asidag ti silida pagnano idan day jay, Leslie. No da kay jay. Sigurado makanayon ang nakadouble lak ti ridaw mo. Joselito. Basta aganad ka kanayon. Di kag nanag, padasag akasarita ni boss. Kasano ang makasaritam? Masapul a dumalan ka nga umunak ka ni Leslie, sakbay ang makasaritam ni boss. Siya kunti makamamang diskarte iti dayta, Margie. Basta ganad ka. Kadi ni Leslie na ito, yapan nakisaritam kanyak. Saan, boss? Noon yaman ti masapol mo kanyak. Ibagamlangan ka ni Leslie. Amunan ti aramidan na. Boss? Pasensya kan tagdardarasag. Kasaritam latan ni Leslie, noon yaman ti kayat mo nga idanon kanyak. Sige, labsan kan ditoy. Pinanawan na kung dito iti pan nakabos mi. Talaga nalaos ti panagtalik na iti deja alakyan. Kasano nga tama ibagak kan kuana deja alakyan a mismo ti parikot. Nukas ti mo't analaos ti panagtalik na kan kuana. Saan na ka mapukawan iti namnama? Baliwak tumanin agandaten ti makisarita kan kuana. Margie, apay nga da ka dito kitchen. Di mo't para serve ka iti makan dito pagpapaayan tayo apakanan. Dito ikanon ti disninong manipod ita ko na ni Leslie. Aginawak ka no kadagiti plato. Anya? Ang mapay. Idi na minsan arabi Kayat ni Leslie ti sumrok iti silid ko. Tamakisar-sarita ka no. Ngam sa anak nga imanugot. Ha? Anya nga iti pa kayo naigan da iti pa nakaidistinom dito kusina? Amo ka kayat nakaparigato ni Leslie. Aging ka nga umanugot ak kadagiti kidawan na kanyak.
Anya? Saanan anain kalintigan dito eh. Masapol ang Saan kan pangaasim? Mamati ako mirulaang ti amin. Iso pangaasim. Saan mo na kumprontaron ni Leslie? Sana bale, nakabalak mo ti agbalin a para inaw kadagiti plato. Di nakpagdanagan. Talaga nga impay-payso ti lakyan a pagtaltalkan ti amo mi tinang parigat ka ni Margie manang Emmy. Banag adi na maaramid kanyak, talegal kat nga rod ti kaaddak idi ijay Hong Kong. Saan akas ka ni Margie nga awan umno a dokumento na. Tapno awan laangan ti Riri, nagtulnogak iti pakaasi ni Margie adya kon komprontaron pay ni Leslie. Nupay kastamanang, ingka gumaak nga inalalayan ni Margie, kandag iti daduma pay akakadwami iti pakanan, nga ababuswan ti lakyan a pagtaltalkan ti bosmi. Diyak ninamnama manang, nga ikarkaro pay ni Leslie ti mga grabyado kadag iti kakadwami, nga awanan iti kaskanan a dokumento. Saan na narumbang ti mapaspasamak? Aglablabusan ni Leslie. Ha? Apay Joselito? Nakitak ti naramid na itay ni Paula. Talagang aglablabusan da di alak yan. Apay ngamin, anyat inaramid na ka ni Paula. Saan sa ngamin na naaramid ni Paula ti papaaramid ni Leslie? Kinabil nakit din. Anya? Uy, talaga anak karon ni Leslie. Wan nga rod. Kat sa anak ang makaidnag apo iti kasto yung mapaspasamak. Masapol ang mailintag da ito eh. Anya ti pampanunutom nga aramidan. Pinadas ko ni tinamin sa nakasarita ni boss. Ngam di nak naasikaso tagdardaras ngamin. Ngam no may kanak iti gundaway. Padasag akasarita manin ni boss. Nagturad ka mat namang kumprontar kanyak. May papan ka ni Paula. Apay, tiamom ka dikat at namaramidam. Naitultuloy mo lahat at mading aramid mo, Leslie. Kasaritak ni boss. Anya? Tiamom, patsan na ka ni boss. Mga nusika pa'y tipaykat ko ditoy. Nakabagalam nga aramidan dahi takadagiti daduma kakadwata ditoy. Nang runa kadagiti awanan ito umno apapeles da. Saan kanyak? Legal ti kaadak ditoy. Ada kontratak iti panagtrabaho ditoy. Kat saan na basta-basta madadaulan ka ni boss. Ha! Natangsit ka. Kita man lang no da kabalam. Manipod ita. Agbalin ka matan na para inaw. Ha? Iti ka nito di kagtungpal kanyak. Nakarkaro ti mapasamak. Kat iraman ko ni Margie. Aan niya? Tandaan nam da ita. Ay na, agkaba-kabaak anak ko. Iso akinid daw ko nga umawag ka. Apay nga min nanang. Ay, Jackman amaw. Basta agkaba-kabaak. Kat sikati ka na yun na mapampanunot ko. Amangan ko naknoan yan tinapasamak kang kadita Hong Kong. Nanang, natalgadak ditoy. Awan ti dakas sa napasamak kanyak. Kaya't ko lati makasigurado anak ko. Iso akinid daw ko nga umawag ka. Ita, nakasarita ako nanang.
Mapunas mo siguro ti panagtanda na giyo. Ay, basta, aganad ka akan ayon dita Wan nanang, oray da kayo mat. Di na kami pagdanagan dito. Si Kati rumbang nga aganad akan ayon. Tawan kami itisibay mo ang mga andingay kan ka, no bilang lang. Kandi mo liplipatan ti kanayon, ako mararag iti Diyos, anak ko. Talaga bang iruruman ka? Day talang arudan aginaw ti aramidam. Di mo pa imaramid iti husto ti trabahom. Day talang amin agsayat ti paglaingam. Anya nga agsayot nga ibagbagam, Leslie. Talaga mo ta sumayat ka. Apay, anyat mapaspasamak ditoy. Di ka makibang dito'y sika. May sakapay. Ni, damdamagit lang mo't no anyat mapaspasamak ditoy. Dayto'y sumayat a babae. At damanan binuong na plato. Awan ka muna talaga. Ni, di mo kumamad pagsasaw. Awan bibiyang mo ko naklagarudan. Aramidak na nyaman na kayat ko. Ni, aglablabos ka na talaga. Awan di karba nga mamangkabilita. Sino man dito? Awan bibiyang mo. Pusilito! Pusilito! Natalimudawak, iti panangipang ni Leslie iti paryok, iti ulok manang Emmy. Ngamday jay tinagbalin a rason, tapno maalarma ti management iti pagpapaayan mi apakanan. Pinagsasango na kami ti boss mi a Pilipino matlaeng, kat di taarimuar ti amin amadi nga aramid ni Leslie. Kastamutan ti panangababuso na kadagiti kakailyan a babae, nang runa dagiti awan ti umno a dokumentuda. Sinaludsod ti boss mi no kayat ko ti agdarom, ngem nagkedkedak, tauray kaskasano, kaasyak latamot ni Leslie. Tinagbalin nga aksyon na, tinerminate da ni Leslie, kat napaawid dito'y Pilipinas, kat tinulungan da dagiti pada a Pilipino nga agpapaay kadakwada, ang mangurnos kadagiti papeles da. Tapno agbalinan aligal ti panagtrabaho da ijay Hong Kong. Ado tinagyaman kanya gapo iti kasjay a napasamak manang. Kat da kami mat ka ni Margie, nagginusto kami, kat nagkalaysa kami, idi nagbakasyon kami di Tapagilian. Ita, syaklaangan ti agpapaay dito abroad, partikular dito Macau. Kat ni Margie nga asawa, ison ti katulungan ni nanang ko iti basit a negosyo a naibangon mi dita Pilipinas. Daytoy ti pakasaritaak, to'y pagayam mo, Joselito. Pagayam a Joselito, anyan ngagpaisoan niya, talaga nga adulat ta dagiti pada a tao wenno kakailyan ko nakmanlaangan nga imbes a tumulong da iti kailyan da saan ta isuda pa iti mangirurumen iti pada da. Naimbaglakit din ta nairanamot a nasingpet ti bosyo iti pagpapaayan nyo asigun ken ka ket pada metlaeng a Pilipino. Agbalin ko man nga adal daytoy apakasaritaam kadagiti pada a Pilipino a mangirurumen kadagiti kakailyanda tapno awanan ti maisagmakpay.
Alakastan, pagayam ko, katagyaman iti panangibinglay mo iti padas mo, dito'y programa tayo. Dagiti tugot, iti dana, tibiyag. Bintun, mapunas, dito'y lagi. Dagiti naglaban